kalian hari ko sehat, atau hari ko kalian sedang menggigit setali kopling Supra X125 velg bintang. Boleh tu, lucu dong. Please lucu, please. Di Pacah Paruik kini ko, den nio bahas tentang cinta. Namonyo cinta akan tumbuh perlahan kalau komunikasi kita bagus. Halo, Ara. Halo? Sia ko? Ko Lucky. Oh, Lucky. Iyo. Bunyi apo tu, Lucky? Biasolah. Sound effect. Apo kaba, Lucky? Elok, Ara. Bisuak Ara ado acara ndak? Bisuak? Ndak sih, baa tu emangnyo? Pai jalan wak bisuak siang lah. Kama? Ka Taplau. Taplau? Siang? Deh, angek mah. Tapi, lai pakai oto? Hah? Oto? Heeh. Oh, lai, lai dong. Lai pakai oto kan? Lai, lai, lai bana oto. Oke, sampai bisuak yo, Ara manis. Oke, Lucky. Yes. Ara manis, Ara manis. Dan hati-hati menemukan wanita yang kancang ka oto. Tidak suka asbul merah. I will fly away, disappear into air. Bari yang dikulik tingga jajaknyo, luko di hati mambawa. Ayo, Ara manis. Ka Taplau alai. Capeklah naik, naik, Ara manis. Taplau alai, pek lah. Oto ah. Ceper lo lai. Dan hati-hati lo untuak padusi. Wak ndak tahu nyo sia doh. Bako? Lewat balakang, Ara manis. Siko, siko, siko. Sambari mancari panumpang. Dan hati-hati lo untuak padusi. Wak ndak tahu nyo sia doh. Dan untuak kalian, jika seandainyo pengen mendapatkan cinta, kalian harus romantis. Oh, ado ndak suko romantis? Harus. Karena itu dibutuhkan oleh wanita. Derasnya hujan membasahiku, tak sederas rinduku kepadamu. Indahnya pelangi, tak seindah dirimu. Zubaidar, ingin ku bertanya kepadamu, maukah kau jadi pendamping hidupku? Oi, ayam nan. Dan kalau ka manggaduah padusi ingin mendapatkan cintanya, jan asa-asa gaduah se, hati-hati. Rancak lah tu piang. Akak. Deh, kami akak tadi ko. Apo ko, ah? Apo-apo dek kamu yo? Dek kami akak ko tu. Di ma kak tingga ko? Mari wak anta nah. Di ma kak tingga? Wak sadang nunggu laki wak, ah. Yang ma laki akak? Hey, man. Hey. Ndak ado papangan doh. Alah kito tu. Serius, ndak ado papangannyo doh. Wak di Ciketem? Ha? Ndak ado papangannyo doh. Ndak ado, ndak ado ge apo-aponyo doh, ndak ado ge doh. Serius mah. Asli. Iya. Cus. Yes. Yes. Asli. What happened? He touched me. Baruak! Kamari ang! Mati ya. Lari capek, lari. Dan biasonyo, kalau lah putuih cinta, mabuak adalah solusi terbaik. Mabuaklah dengan cara yang positif. Dan seandainyo kalian lah PDKT dan nyo basobok, pakaian harus diperhatikan. Tak bisa, se pakai tarompa Japang samo buka baju pakai sarawa pendek, se sobok jo padusi ko doh. Ais, rambuik alah pendek, alah rapi. Pasti cewek tu suko jo den. Tapi, baju den harus diganti ko. Mantap. Ha, tu ah, piliah-piliah baju nan rancak. Hai, Beb. Halo. Ha, tu ah, pakai jas. Honda bantuak kuciang rimbo. Sudah lama kamu sini? Enggak juga. Udah minum? Belum. Pesanlah minum. Apa minuman paling mahal sini, Bang? Kasih bebeb saya ini minuman yang paling murah. Putih kamu sekarang, ya? Iya. Iya. Acok pakai tapuang kanji? Enggak, pakai tepung terigu aja. Oh, tepung terigu. Suka bikin lopih sama abang dulu tuh. Muka kamu bulat tuh kayak ini ya, apa, kelereng planet. Kok gitu? Sini abang mau bicara. Sama siapa kamu sini? Sama Mami. Oh, mami kamu sini? Iya. Boleh abang kenalan dengan mami? Boleh. Mana mami kamu tu? Kena ibu. Yo, anak den. Nyo pakai tapuang kanji. Aden pakai tapuang basi. Mangang. Potong nak ibu lo. Yo, anak den. Kan episode 1 le, Bu. Episode 2, episode apa cewek ko, ibu cari tu, Bu. Sakali satahun den punyo anak, padang. Salah den. Sia laki e. Banyak. Cubo pangan wak kini. Tang siram alah. Sampan ka tang aia alah. Kondang. Tutup ciek dah ni. Dah, kondang. Dah tu. Ayo cepat. Ang, ang kuat. Beb, ini. Beb, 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 siang. Tapuang kanji wak tu, Bu. Tapuang kanji, tapuang kanji, ya, siap, Bu. Naik kamu. Naik kamu sini. Naik, kau dulu di belakang. satu, jan lupo. Ado nan lain tu? Yang rapek. Ndak, kini ndak rapek doh. Eh, ndak, ndak, rapek se lah, rapek se lah. Patang lah nak main lah. Patang nak main am doh. Emang rapek ah. Ndak, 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 sini, sini, sini. Manga lah aja. Oke. Weh, sini nah. Main lah. Mokasih kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik 21. Mokasih, maaf kalau lamo kami agak sibuk-sibuk. Dan kalau lawak, mokasih untuak kawan-kawan sadolahnyo yang lah support Pacah Paruik. Mokasih untuak Stand Up Indo Padang selalu mendukung kita. Yes. Terima kasih untuk Max Studio yang selalu ada di layar kita. Ya. Tunggu untuk teman-teman SMA di Sumatera Barat, semuanya kita akan hadir Pacah Paruik Tour di 19 kota. Apakah sekolah kalian masuk? Tunggu Pacah Paruik nan selanjutnya. Keep support lokal, Minang, Minangkan. Minang. Take, roll. Bubarkan Narcos. Dah, dah. Yuk, Minangkan Indonesia. Kalau lah ado masalah, ijan lah dibao susah, ancak nonton iko se lah. Ko mujua lai ka lawak, urang bisa galak gadang, kalian samakin galak, dompet kami makin kambang. Nanti saya juga tak. Ya, sekarang ya. Satu aja, bro, merah, bro. Sama siapanya? Eh, lo kopi kerja ah. Lama kamu sini? Enggak juga. Enggak juga ya. Sebenarnya. Eh, itu lucu tuh. Aduh. Ya, ya, lagi, lagi. Lagi, lagi, lagi. Anak ibu. Yo, anak den. Nan patang tu anak ibu. Yo. Nyo pakai tapuang kanji, aden tapuang basi.